Ӕхсӕнадӕмон мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕ-йы хайадисджытӕ фӕуазӕг сты Знауыры районмӕ дӕр, уыдонмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты поселочы цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ. Уазджытыл знауырӕгтӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Давайте поприветствуем наших дорогих гостей, гости, которые несут чувство патриотизма, дух патриотизма по всей России. Добрались и до нас, до Южной Осетии. Здоровья мы вам желаем, добра желаем, счастья, благополучия. Осетия, она всегда занимала одно из первых мест по героизму и в Великой Отечественной войне, и сейчас то, что происходит на специальной военной операции. Вот, поэтому большое вам спасибо за такую встречу, за молодежь, за лица, за глаза вот за эти. Акцийы фӕлгӕтты уазджытӕ ӕмӕ районы цӕрджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд масштабон проект «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн поселочы центры цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый размӕ. Организатортӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой, Хуссар Ирыстонӕй цас адӕм фӕцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ, хъыгагӕн, се рдӕг хӕсты быдыры фӕмард сты. Фӕлӕ мах кӕддӕриддӕр хъуыды кӕндзыстӕм уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ, сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя, не упрекая, не броня. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад сорганизаци кодта уазджытӕн ирон къӕбицтӕ, уазджыты зонгӕ кодтой уӕливыхтӕ, дзыкка, бӕгӕны ӕмӕ ӕндӕр национ хӕринӕгтимӕ. Ирон къӕбиц сарӕзтам, мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыл фембӕлдыстӕм мӕнӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди нӕ ирон къӕбиц. Мы благодарим их за приезд именно в наш поселок, за то, что они посетили именно Знаурский район. И, конечно же, поздравляем их с Днем Победы. Уазджытӕ райгондӕй баззадысты, куыд сӕ суазӕг кодтой, уымӕй ӕмӕ банысан кодтой, стыр хъармы сӕм кӕй равдыстой, уый. Сейчас я очень приятно удивлен вашим гостеприимством, тем, что вы делаете для своих гостей, для своего народа. И, конечно же, хочу пожелать, поздравить всех с наступающим праздником, пожелать всем добра, мира. Огромная благодарность президенту Южной Осетии, главе Знаурского района. Ну, с наступающим праздником. Ну, приезжайте вы тоже к нам. Такого гостеприимства мы еще не видели. Как встречают нас здесь, это просто фантастически. Оставайтесь вот какие вы есть, вот так вот. Потому что то, что вы сейчас вот нам делаете, как вы нас встречаете, по-моему, лучше этого не бывает. Мотомаршы хайадисджытӕн ма организаци ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Победа будет за нами, и гордо поднято знамя, и вновь на марше колонны броня, как прежде, крепка. Уататы Алена, Остаты Зауыр, Тататы Зариня, информацион рауагъдабон.